reprezentante povu iha Parlamentu Nasionál husu ba sidadaun sira tenke hakiak animál iha fatin ne'ebé seguru, nune'e labele prejudika ba ema nia vida. Deputadu bankada CNRT, Gabriel Soares, levanta asuntu ne'e iha plenária segunda-feira ne'e, relasiona ho dezastre ne'ebé kontinua mosu iha dalan protokolu sira, ne'ebé dala barak kauza husi animál hirak ne'ebé kontinua husik la'o livre iha dalan públiku. Tanba ne'e, deputadu ne'e husu atu sidadaun sira ne'ebé hakiak animál tenke hatene sulan sira-nia animál hakiak iha fatin ne'ebé seguru, nune'e labele prejudika ba ema nia viajen liuliu iha tempu kalan. Ikus ne'e mosu barak la halimar. Asidente liuliu ba motorista sira, tantu ne'ebé lori motór i lori kareta. Ha'u observa didi'ak i talvés mós haree ho matan liuliu iha estrada protokolu, estrada boot nasionál sira. Dala barak asidente akontese tanba animál korta iha tempu kalan, mós iha tempu loron. Tanba ida-ne'e, ho daudaun esperiénsia sira-ne'e husu para ba inan-aman sira ne'ebé iha hakiak animál, liuliu karau, bibi, atu tenke haree fatin didi'ak para atu labele prejudika fali destinu ba ita-nia maluk sira seluk ne'ebé maka halo viajen bá mai. Hanesan ita hatene, iha One Dollar Beach, Manatuto nian mai, mai Metinaro, ita haree rate ki'ikoan sira-ne'e dala barak mosu tanba motorista sira xoke animál, mosu derrepente, deskuidu i hakfodak tenke lakon vida. Segundu, mós Hatán ba preokupasaun ne'e, Vise-Ministru Asuntu Parlamentares, Adérito Hugo da Costa, promete nia parte sei envia asuntu ne'e ba ministériu relevante, oinsá mak bele buka solusaun ba problema hirak ne'e. Reportajen Melda Fátima, Televizaun Timor Post. Janela informasaun ba ema hotu. Atu hatene informasaun atuál di'ak liu, keta haluha hanehan butaun subscribe, like, halo komentáriu no fahe tutan ba média sosiál hotu.